Сумел, он же импас. Потом информация есть. Бы сларн бара, жахнара да, импас за раком-то нахтерлат. Және де 10 орында қанат 1 2 3 деген кісі. Күтесін қанат. Күтесін. Бағасы қанша тұрады бұл? Так, бағасы 25 мың тұрады Steam-де. Бұнша ақша салғандар үшін ойнатылып жатыр. Так. Мен емес, басқа біреу алсын енді. Опа, кел. Дед асында дед. Дед, осы кесет. Ардагер ойыншы. Сіздің ардагері. Так, 10-шы потом информация қанат 1-2-3 кетті. Дед араластырып ішіне бір билет тауып берсін, 9-шы адам да берсін. Неге түсінді алып қазір? Скиндер ғой? Ақұдай. Ақұдай түсіне. 9-шы потом информация. Қанша тұрады бағасы? 30 мың. Міне 9-шы орын. 9-шы орын. А, жоқ екен ғой. Так. Дигл ба? Иә, Дигл, поток информация түсті. Дигл. Балаларың құттықтай беріңдер. Поток информация алып бара тұр балалар. Так. Сегіз сак. Авопа не оны бар? Келесі Авопа. Авопа, іште көрермендерін таңдатып отырық барлығын. Сегізінші Авопа не оны бар? Мико диди дейді. Істегі. Денге келетін бала. Мико диди. Так. Авопа не бар? 30 мың. Соның иесі 8-ші орынның. Так. Енді 7-ші перчатка гидра. 50 мың тұрады Steam-де, торговый площадкада. Соған енді бір билет суыруға бір кісі. Бір кісі, бір кісі, бір кісі. Билет суыруға. Просто қатысуға. Так. Перчатка гидра 50 мың. Семнен 50 мыңға перчатка гидра. Өзімдікін шығарып алсам, ала берем ба? Жарлас. Жоқ болып кетер ме? Манат дейді. Перчатка. Манат атты. Манат бірдеңемен қайтты бүгін. Манат плюсы. Так, перчатка гидра кетті. Енді 6-шы скин. 20 мың тұрады перчатка гидра. Так, енді АК наследство. 20 мың тұрады торговый площадкада. Кім? Так, наследство. АК наследство. Аға АК. CSGO-дағы. Соңғы шыққандарының біреуі. Модадағы. Так. Так, Ыбырай манат дейді. Жоқ, ол ұтқан уже. Басқасын. Әділет 2023. Әділет 2023 дейді. Әділет 1001 сағытты. АК наследствоны. 50 мың тұрады Steam-ді. АК наследство. АК наследство. Так, сонымен... Енді қалған 5 скин қалды енді. 5 приз. 5 приз қалды. Тартып алуға біреу. Так, енді 5-ші АК Ягуар. 50 мың тұрады. Steam-да. Ягуар. Иә, Ягуар. 50 мың теңге тұрады. Сәли өтті. Сәли бүгін туған күніңмен. Сәли. Ака Ягуарды толып. Так, Сәли Ака Ягуар. Төртіншісі, так. Уже топ 4. Ака Азимов. Торговый площадка 50 мың тұрады тоже. Ака Азимов. Бір билет. Ака Азимов.
Актив ұтты, Аканы. Ака Азимс 5-ші орындағы Тарговойда 50 мың тұрады. Актив. İşte келіп жүрген кісі. Так. Ака Азимов кетті. Енді 3 приз қалды. Оны 3-ші де 90, ең азы 95 мың тұрады. Уже қызық-қызығырақ заттар шықты уже. Потом информация МК. М4А1. Алдында кім бар алма? Топ 3. 3 орын, 3 приз. 3 приз. Соң. 3 приз қалды соңғы. 3 миллион ба бірде? Жоқ, біреуін ғана аласыз ғой. Біреуін. Поток информации МК. Так, Мико Диди дейді. Ол уже түсті. Тағы біреуін аласыз ғой. Пышақ өтіп берейін ба, пышақ? Өтіп кетті ол. Енді кетір ол. Кука, жаным сол дейді. Міне, Кука, үшінші орын жаным сол. Жоқ, тегі ма? Жоқ, патрон информация. Ака, а ой, МК. МК, 95 мың. МК алдың ба? Иә, МК алдың. Енді екінші орында отырған ол кровавый спорт. 100 мың тұрады Стимде. Иә. Әділет Мыңбырсақ дейді. Әділет ұтты уже. Басқасын. Кровавый спорт. Вико, берекет. Вико дейді, берекет. Ассалям. Берекет ұтты, екінші нені. Кровавый спорт. Так, енді. Енді соңғысы. Нож, медвежий, ультрафиолет, 100 мың теңге тұрады. Соңғысы, соңғысы. Соңғысы. Соңғыс кейін. Давай, қызаға айналдыршы осыны. Так, нож, медвежий, ультрафиолет. Симда 100 мың теңге тұрады. Немного поношенный. Айналдыр, айналдыр. Мұқтар жаңға бес осыны. Ақұдай ұстаз дейді. Алды ғой ақұдай. Жоқ жоқ, бұл ұтқан жоқ. Ол басқа, бұл ақұдай басқа. Шақ, медвежий нож. Натори. Кәне көрсетші бер. Міне ақұдай бірінші орын. Ұстаз деп тұр. Осы. Құтты болсын. Ол осы мен 10 орын, 10-30 өздерінің иелеріне жеткізіледі. Бірге болғандарыңызға рахмет. Бір ай бойы осы акциямен алыстық. Әзір болма жігіттер. Әзір болма. Жоқ, бар ме? Шықпай алғандар да бар, сен. Мына жерден тағы бір 5 орын ойнатып жіберейік. Буткемптен 5 пакет. Өз атыңнан ба? Иә. Өз атыңнан буткемп. Буткемптен 5 пакет ойнатып жіберейік. Буткемптен 5 пакет шығып қой. Иә, тағы да. Давай. Риндат дейді, біріншісі. Түскен жоқ ол? Иә. Риндат, буткемптен бір пакет. Так. Буткемптен екінші пакет. Наурыз бажа дейді, буткемптен екінші пакет. Пакеттерді маған да бұтсы болады. Так, буткемптен 3-ші пакет. Ақұдай дейді, ол уже нені ұтты ғой. Сәт көрсетіп тұрсай. Ақұдай ұтты ғой. Ақұдай ұтты уже. Аха. Так. Ұтты ма ана жігіт? Иә, ана жігіт жаңа ұтты ғой. Поток информация алып кеткен жоқ па, иә? Жандос дейді. 3-ші пакет. Көрші ма қыздың? Иә, іштің. Так, 4-ші пакет. Хан 1 дейді. Олжас Хан деген бала ғой. Кішкене ойнайды. Пакетте жоқ. Еркан істеп жүр. Тағы ойнатамыз ба? Саламон дейді. О, сәл отты ғой, иә? Иә, отты. Қайта десеңдер. Так. Манат дейді. Манат отты ғой. Бизнес мен салайын сал.
Кука жаным сол дейт. Отто. Куганка элеп атыр. Кайда айса. Корму жақсы болып тұр ғой. Габа дейт. Габа. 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 Габит іште. Ойнайтын. Сонымен осы 5 пакет 10 орын, 10 жүлде. Осы енді бір екі күнде барлығына тамамдаймыз. Береміз скиндерін. Аяқталды сонымен. Сонымен барлығы аяқталды. Әділетті де ойлаймын. Қанша адам, қанша кісінің 10 скин жүлдеміз және 5 буткемптен пакетіміз 5 сағаттан. Тағы алда жүлделер бола береді деп ойлаймын. Әлде ұйымдастырамыз. Осымен ойын аяқталды. Жақсы. Бірге болғандарыңызға рахмет. Элитада.